Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Ben, bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral dans l'émission Plaisir Créole. Chaque semaine, bien entendu, une émission de cuisine. Alors aujourd'hui, l'émission de cuisine démarre ici même, Bassin Labou, parce que vraiment, on est là, dans le Bassin Labou. Le studio de Bassin Labou est à 40 mètres plus haut. Donc, on s'est arrêté un petit peu parce que là, en période de chaleur, en période où il fait très chaud, donc c'est peut-être un endroit un peu reposant, hein, pour écouter le bruit de la rivière et puis après regarder les petits poissons dans le bassin. Bassin Labou qui n'a que de bou que son nom, hein, comme on dit toujours, parce que c'est un bassin où l'eau est claire, claire, claire. Alors, aujourd'hui, la cuisine, ça va être un méchoui, oui, un méchoui d'agneau, avec des gens qui sont de Saint-Denis, qui vont venir ici avec nous et pour faire un méchoui. Alors, ils amènent le matériel, ils amènent la machine, ils amènent tout, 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 accompagné tout ça de, un peu comme si on faisait un couscous, hein, donc des légumes de côté, de l'harissa aussi à côté, après, de la semoule. Donc, un gros mouton grillé, enfin, un agneau grillé. L'agneau, c'est le bébé du mouton, hein. C'est pour ça que, comme Sivadji est derrière la caméra là-bas, quand on parle de bébé, il m'a dit qu'il mange pas les bébés. Et après, avec pas mal de gens qui seront là, on a Christelle, Chloé, on a Bernard Sidabarom, on a Coco, François, on a tous les gens qui viennent cuisiner. Puis après, on a aussi un invité qui va arriver tout à l'heure, qui est le directeur du groupe Vinci, qui nous fait l'honneur d'être avec nous aussi ce soir. Et ben, moi, je récupère ma voiture et je monte de l'autre côté parce que là, en suivant la rivière, j'ai pas envie de me mouiller mes belles chaussures, hein, parce que j'ai des belles chaussures de chez Private Shoes, hein, donc chaussures italiennes, bien entendu. Alors, je prends ma voiture, je monte et puis je vous retrouve dans un petit instant là-haut pour commencer à cuisiner. Allez, c'est parti. Ben, ils sont tous arrivés alors. C'est moi qui est en retard. Bon, ben, on y va. Après, on va commencer à faire griller le méchoui, hein, méchoui d'agneau. Allez, c'est parti. Bin, lé bon, zot i mèt dedan la, alor. La, sa i anvoy ali. Sa i anvoy ali. Lé bon, la, lé bien maré la, alor. La, normalman. Oui, la, lé bien maré, gard sa, la, i vé pa sort de la, in. Bin, la, li pé pi bouzé. Li pé pi bouzé. Lé bon, lé bon. Lé bien la. Lé bon, lé bon, lé kui. Alé, lé parti, la. Lé parti, lé parti. Avèk in mashine konmsa, mi pans sé vit fé, bien fé, la. In. In ? Mé fo avoir la mashine. Ouais. É, ou koné, in moun i abit dan limèb, sou balkon, i pé avoir in mashine konmsa, non ? Si li abit dernié étaz. Pou li ramèn dan fon, doi èt difisil. Ah oui, sa i rant sa. Mé té dan lasansèr. Bin, mé dan lasansèr, koman la di ? Shé ou laba ? Hein ? Bon, gard, sété... Ah oui. Eh, i fo fil de fèr pou atash sa, hein. Ah oui. Mé lontan, o Moyen Âge, kan banna té fé bann zafèr konmsa la, kosa té pran, donk, pran la kord ? La kord, mé solman avèk lo fé té sap, non ? Kan té bril, bin, té oblizé mèt in fil de fèr mèm, atash ali, moin li sap pa. Lé bon, lé bon. Eh, Rényoné i fé méchoui konmsa, sa, oubien fé griyad, oubien, sa sé in mouton, sa, hein ? Sa sé in mouton. In agno. In agno, in agno. Ouais, nou lavé di dan lintrodiksion ke sété in ti kabri, mé an fin de kont, la gingn lo lagno, hein ? Voilà. Lé myé, parske in vré méchoui, sé lagno. Normalman, sé lagno mèm. Mé in késtion nou té poz anou, la, nou té shèrsh la répons, la. Sa sé lorizin kosa sa, lo méchoui, la ? Bin, marokin. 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 Voilà. Ma la di marmay la, sa sé marokin, hein, lo tan, machin, moin, ou la di amoin non, sé pa marokin. Je savais ça. Ah, vous savez ? Oui, ben, c'est moi qui ai dit marocain. Ah bon, ou di shinoi. Oui, oui, oui. Sé bon. Bin, donk la, bin, sé mon garson, normalman, li okip sa. Ouais. É amoin, mi done in ti kou d'min dèrièr. Voilà, hein. Donk la, la pa rien, la pa asézone. La, non. La, lé, voilà, la, lé kui. É lo sos lé déza préparé. Ouais. É tazantan, nou pas in ti kou d'pinso. Voilà. Pa de problèm. Bin voilà, pandan ke François i vérifi lo fé, hein, François, hein, ou koné koman ou lé, hein, konmsa, avèk kaméra otour de fé la, la. Sa, koté, in fé konmsa, ou mèt kat bon ti rou avèk, ou mèt dé a loto, épi ou sa pikniké ousa ou vé. Ah ouais, hein. Ah oui, sirtou, sauf ke fo in priz éléktrik, parske moin la vi in ti motèr la, la, hein. Non, mé néna in modèl a pédal, sa, non ? Bin, ou mèt in vélo a koté. In vélo a koté. Voilà. Sirtou, konm la, laba L'Ermitage, néna la plas pou fé piknik, tousala, non ? Ou vé dir, banna la anvoy bann restoratèr pou amenn ankor demoun fé do fé dan bor la mèr ? Bin, i pé fé do fé, la, lé prop, i fout pa de fé partou, la, lé bien, la. Ah, ou kap donn mové légzanp demoun, ou, hein ? Apré, la polis dé plaz i ariv, la. Koman i fé, hein ? La polis dé plaz, ah. Ouais. Banna la alim in ot fé, té la, parske néna dé griyad de poulé osi, té la, ke nou va voir apré. Hein ? Lé bon, alor, ok. Donk, nou manz bonèr, nou, la, Jean-Claude ? Hein ? Avèk la masine la, nou manz bonèr, non ? I paré ke an 1 èr, lé fé. An 1 èr, lé fé. Sé vré, sa ? Normalman, kan ou instal ali, la brèz lé pré, kan lé fèrmé, an 1 èr d'tan. An 1 èr d'tan, hein ? An 1 èr d'tan, lé griyé. Ah bon, ouais, ouais. Sé vré ? Talèr sa pli vit ke mèt dan marmit. Eh bin, out bann garson la, ou prézant pa zot in pé, donk. Bin, alor, kisa lé la ? Prézant, bin, Brian. Brian. Ah, ou sé Brian ? Oui, ah ouais, sé Brian. Voilà, voilà, hein. É apré, na mon gran frèr Steven laba. Alé, atann. Apré, na Steven. Ah, ou, Brian, ou fé koi, ou ? Bin, moin, mi okip in pé, bin, tout sak i di fèt forèn, marshé de nuit, bin, nou fé sa. Ah, zot i fé sa dan la fèt forèn ? Bin, oui, nou fé sa. Ou ésplik anou talèr, hein ? Mé bon, bin, nou va ésplik anou talèr. Pré 1 minit d'émision, bien mèm koman ou fé, hein ? Ok, lé bon, pa de sousi. Hein ? Nou nora lo tan, lokazion. Apré, na kisa ankor konm frèr isi, la ? Bin, moin, sé Steven. Ah, sé Steven, akoz zot tout néna in mark de fabrik, ma romarké, hein, Brian avèk ou, zot dé. Hein ? Si papa, zot dé na barb. Oui, ah oui. Oui, sé sa. Hein, lé bon ? Lé bon. Lé pa tout lo moun ankor in ti pé noir. Oui, ankor. Bin, lé bien noir, lé bien. Papa fine bien blanshi. Voilà, voilà. É i rès koté de fé konmsa souvan ? Non, rienk kan i fé marshé de nuit, mé sinon, sa, amenn in ti snack koté Carrefour. Ah, nou, sé plito Carrefour Sainte-Suzanne ? Non, Carrefour Sainte-Clotilde. Sainte-Clotilde, dakor. Sandwich amérikin, kebab, lord. Dakor. Donk, tout demoun i gard, ah oui, koné, ah oui. Ba oui, la, demoun i rokonèt amoin. La, koman i ashté kebab, ashté tout sa avèk ou, la. La, va di, té, ou fé pa, ti fé... Sé sa. Konmsa, sé sa, la. Sé sa, ouais. Bin, lé bon, alor, bin, nou va oir talèr koman i fé sa, alor. Lé bon, pa de sousi, alor. Parske ma vi na karot, na légim, na tout sa, té la, la. É sa, sé spésialité, sa, papa. Ah, sa, sé spésialité, hein. Mé, hein, la, lo ti zanfan na la barb, lo garson na la barb. Ah, ou vien razé ? Non, bin, mi vien razé, oblizé razé. Kan ou fini avèk gramoun, lès pa pou, i amay tro. Talèr pou fé travay, té i amay, i sap atèr, partou. Koman i fé ? Ouais. Voilà. É paré, ah, ou spésialité légim ? Non, mi donn in koudmin konmsa, fé légim, bin, mi fé plito masalé, bann zafèr konmsa. Moin lé for dan zot sans, moin, ouais. La kuizine, mon kuizine, sé préparasion masalé, kabri, kok, tout zafèr, sivé, tout zafèr, mé sa, moin, mi donn in koudmin, mé mi oi apépré koman i fé. Sa fini zafèr. Ouais, mi donn in koudmin, si la raté, lé pa moin lotèr, sé li lotèr. Sé li, ouais, pa. I avé sa pou donn in koudmin, mi donn in koudmin. Ouais. Mé bon, mé nou kontinié konmsa, alor. Ouais, kontinié konmsa, bin. Mé bon, alé, bin, lé bon, nou mèt dedan, alor. Hein ? Sa, sé poi shish, la ? Voilà, sa, sé poi shish. Sa, sa mèt avèk lo légim. Ouais. Mé rosort in pé. Apré, nou na navé, nou na karot, nou na poivron. Ouais. Nou na in ti mélanz. Kouskous, non ? La, in pé konm in kouskous. Parske na la semoul, la, nou na poi shish, na navé, na karot é tout sa. Voilà. É, bin voilà, donk, dizon, prèsk in kouskous. I tonm in pé konm in kouskous. Ouais, ouais. I tonm in pé. Ou na in sos osi, non ? Voilà. Apré, mi fé in sos pimanté. Sos pikan, lé bon. Pikan, ouais, ouais, pou manz ansanm. É sinon sa, nou na nout sos pou parti lo viann. Ah ouais, sa, asézoné. Sa, ou va di anou koman pas. Ah, non, sa va di. Hein ? Ouais. Bon, sa gard in ti kou. Mésyé la, mésyé papa. Ah ben, ou son prénom, koman ? Ah, moin sé Gilbert, moin. Hein ? Ah, moin Gilbert. Gilbert ? Oui. Ah, lé bon. Ben. In ti koukou à mon kouzin Gilbert, abit Saint-Denis. Oui, voilà, i abit Saint-Denis. Ben, é sa bann navé alor, hein ? Oui, sa navé. Nou na navé, nou na dé gro zoignon. Voilà, i fo zoignon, i fo épi dé poi shish par isi. Voilà. Hein ? É moin, mi prépar in ti zafèr pou li par isi, li la prépar par laba, li fé in ti koudmin tout avèk, ouais, pou alé pli vit, ouais. Parske si ou donn pa in ti koudmin, koman i sava ? Sa i va pa konmsa, hein ? Ok, alor. Sa va di, ou koné in navé, ou ? Navé, non. In navé. Kan navé la pi, i di. Hein ? Navé, sé in légim pa tro de gou, on diré, non ? Oui, an plis, li lé blan. An plis, li lé blan. Li lé pa tré bo, hein. Li lé pa tré bo, le navé, hein ? Oui. Sé pou sa ou trèt tout le moun de navé, alor. Non, pa moin. Néna i di karot blan, mé na pa in karot blan, mé sé in navé. Sé in navé. An fèt, vu de loin, an pasan vit, li resanm in karot blan, hein. Voilà, mé karot blan, lé touzour. Mé li absorb le gou de la sos. Sé sa ki fé sa ti diférans, hein. Voilà. Li absorb le gou de la sos, hein. In ti pé konm ou pran in pé, in morso de pin, ou tranp dan la sos, la, hein. Voilà. É konm, ben, a défo de pin, ou pran in morso navé, ou tranp dan la sos, hein. Voilà. Alor, le ti ékonom, i koup in pé ? Ah, i koup, i koup. Lé bon, li la. Ah, ben, lé bon, ou koné, isi, i itiliz pa sa bonpé. Ouais. Ou demann amoin, ma parti shèrsh inn pou ou, mé pou le karot, tout sa, lé bon, sa pli vit, ouais. Ah oui, i pèrd pa, i pèrd pa tro. Voilà, ben. Ouais. Mé alé voir banna, moin, banna, kan i prépar zot zafèr, alor. Ouais, voilà. Voilà, voilà, voilà. Non, mé atann, moin sa pa kont. Alor, la, li lé pré a lanploi. Li atann la brèz, é apré, Apré, nou va anklanshé. Apré, anklanshé. La, nou néna dé ti boit tomat an boit, mé na sos de piman. Oui, harissa, sa sé harissa. Harissa, voilà, karot. Kourjèt. Ah, ben ouais, mé lé égzaktoman konm in kouskous, alor. Oui, lé parèy kouskous mèm. Lé parèy kouskous, hein. Voilà, voilà. Donk, na lay osi, la, alor. La, ben, sa pou prépar zépis. Ouais, ouais. Hein. Bon, ben, mi lès azot préparé, alor, kan nou va voir sa. Hein ? Lé bon. Spésialis karot, hein. Spésialis karot. Ah. Karot la, karot péi. Ben. Donk la, na tout lé légim la, hein. La, na in pé. Sa lé koi, shoushou, sa ? Sa sé in pomdetèr. Sé in pomdetèr, lé gro konmsa, la ? Oui, pomdetèr la kour. Ah bon ? Péi. Tout sa péi. Pomdetèr, sé lo bofrèr i plant la-o la montagn. Ouais. É donk, tout sa légim la, i sort shé li, sa. Ah bon ? Dirèktoman dan lo shan. Koman i apèl ? Patrick Govindin. Ah bon ? Ok, alor, nou fé dé ti koukou, ben, mèrsi bien pou lo bann ti légim. Voilà. Nou va gouté talèr, banna va dir koman i lé. Lé bon. In pé de bio. Ouais, zoignon osi, ma vi, zoignon lé gro konmsa, la. Par kont, zoignon. Sa pa zoignon La Rényon, sa zoignon Frans, sa, non ? Non, mé kan lé gro, lé la Frans, non ? La, la. É kan lé pti, sé La Rényon. Kan lé pti, sé La Rényon. Lé bon, tout le monde. Eh, la kozman, sa, hein ? Ouais, sa. Ouais. É sa, kan gozèt, ou di koman i lé, hein. Ok, sa lé bio ankor, sa ? Sa, la fé pa bio, mé sa, gozèt la bien dévlopé, hein. Ah oui, parske lé gro konmsa, la, hein. La, sa fé danzéré, vréman. Ouais, ouais. Défoi, ou manz zafèr konmsa, ou koné pi, hein. Ah oui. Hein ? Vo mié ou plant dan kour. Mé bon, kan ou gingn pa lokazion, ou lé oblizé ashté. Ou lé oblizé ashté, ouais. Hein ? Ouais, ouais. É la, i paré ke néna in magazin bio, la, i sa kréé, la, Sin-Dni. Té, lé déza kréé ? In gran sirfas. Lé déza kréé ? I fé in pé polémik, parske dan lo zournal, mi antann banna i di konmsa, i ashté pa rienk bann Rényoné. Tout i fé ni. Ah. Mé kan i fé ni konmsa, kisa i di konmsa ke dan lo bato la, ou dan lavion la, la pa mèt in produi, fé mié ali. Zamé. Sa fé konsèrv ali. Gard, an se moman, mèm sa, tomat sou sèr, tout sa la. Ah, moin, mi yèm pa tomat sou sèr. Déza, moin, mi parl tomat sou sèr, moin, mi yèm pa tomat sou sèr. Tomat, mi di, an fin de kont, sé in produi ke banna i mèt dési. Rienk la po lé rouzi, é an fin de kont, lo tomat la ankor vèr dedan. Mèm banane an se moman. Ou ashté banane, grann sirfas an se moman, banane lé zoli. Mé banane, rienk la po lé zafèr, mé dedan, banane, i krom ankor. Pa parèy, bann ti banane tashé. Ah, non, la poin, anou, kan nou plant banane isi, hein ? Anou, ni lès mir. Ni lès mir o poin, mé banna, mi di, zot la bezoin larzan, sé pa koi. Zot i néna in produi, mèt dedan la, bin, in instan. Voilà, in instan. An tou ka, sa, sé la préparasion in ti pé long, hein. Voilà, in ti pé long pou préparé, lo bann ti brèz pou préparé tout sa la. Mé apré, kan i va ataké, la, lo zafèr lé lansé trè rapidman. Ah, bin, bon, alor, ok. De tout fason, nou la ankor bonèr, hein. Oui, nou aprésié, trankil. Dousman, dousman, dousman. Nou néna in rap la, konm pilon la, avèk in kalou la. La, sèt ané, nou parl pi de pilon, nou parl pi de kalou, hein. Ah oui, parske pilon, ouais, sinon, sa fé in déba, i fini pi, hein. Ah oui, sa, lo kalou, sé pilon. Ouais, voilà. É la, donk, sa va èt koi, lay ? Na lay, zinzanm. Zinzanm, épi dé ti grin. I mèt pa piman dedan, hein. I mèt pa piman dedan ? Ah non, talèr, ou boir bann la. Ah, hein. Sos piman, lé apar. Mé piman, i mèt apar, parske lo sos piman, i mèt apar. Voilà. Parske lo rès, i pé pa mèt rien. Dé ti grin poiv dedan. La, kosa i fé avèk sa, sa i sort dolo ? Non, la, mi sa fé, mi sa rousi. Rousi lo bann légim ? Bin, mi rousi mon légim, apré, mi mèt lay, zinzanm, mi mèt mon zoignon, mi mèt tout dedan, apré mi rousi bien. Lé bon. Bin, mani, apré, mi fé la sos, lé bon. Ah oui, la, voilà, mi ti préparasion artizanal. Sé koi sa ti préparasion la ? É momon i fé spésial. Hein. Sé in mélanz zépis. In mélanz zépis ? Zépis. Sé konm in masalé. I rosanm in masalé, mé i rosanm in masalé. Vit, hein, parske la, voilà. Hein ? I rosanm in masalé. I rosanm in masalé, sé pa in masalé. Sé pa in masalé. Sé plis zépis pou donn in ti gou spésial. Ah, voilà, hein. Voilà. Voilà, hein. É la, dan lo sashé laba, sa sé koi, sa ? La, par kont, sa sé in épis ke nou, nou ashèt partou, hein. Sé in ti zépis, sé trankil, é sa pou rosortir ankor in ti pé myé. Voilà. É sinon sa, ouais, sé in épis ki mèt dan lo kouskous, tout sa. Voilà. Égzaktoman. Voilà, voilà, dakor, hein. Ok. Donk, zoignon, sèl, poi shish é lo ti zépis. Voilà. Ma pa li dési konmsa, lé gri. Non, la, ma tay dan in koin. Trankil, mé sé in ti zépis ki rosort. Voilà. Donk, ou pé fabriké osi ti zépis. Voilà, ou pé fabriké, é sa, bin, mèrsi bien momon, hein. Voilà, voilà. Ti zépis danzéré, hein. Momon osi i fabrik masalé, moin. Ah bon. Momon i fé son masalé, i vann tout bien apré li. Ah bin, super sa. I rès touzour. Voilà. Bonjour, mami Charlette. Ah, i gard, oui, hein. Momon i rat pa in émision. La, mé la, nou va razout ankor in sèl légim, alor, apré. Ah oui, na légim. Lé poi shish, ali lé pli dir, hein. Ah oui, in pé pli dir. La, sé li ki lé dir, hein. Li lé in pé pli dir. É la, ou razout tout lézot légim apré dedan. Oui, an dernié, karot, navé é pomdetèr, hein. Voilà. Apré, in ti tomat, in ti tomat. Tomat osi dedan ? Ouais, non, konsantré. Ah, in ti konsantré de tomat, alor. Voilà. Bin, pou donn in ti pé la koulèr, in ti pé lo gou. Ah bon, dakor. Mé lo tomat mèm, mi vé pa mèt. Sé bien osi, la. François, ou la vi ? Mé an fèt, sé in kouskous ke banna la fé, la. Sé sak la di amoin, la di amoin talèr la. Non, la di amoin méchoui, mé la di non, kouskous mèm, la di solman rienk avèk poulé, agno. Ah, dakor. Épi légim. Voilà. Bin, nou va kont. É banna la fèrm lé zafèr la. Oté, vid amoin, an pasan vit, i fé pèr, i fé froi dan lo do, zafèr la. Oté, sa i fé froi dan lo do, sa. Non, sé akèy. É la, i fo ke la tanpératir i mont. La tanpératir i mont, hein. É apré, ou sa trap lo, apré, nou pran, nou mèt lagno, mèt dedan, hein. Voilà. Voilà, lé bon, la, hein. Ok. Bin, lé bon. É François, ou la vi lo ti, nou, antrinn filmé la, lo ti aparèy i fé mont tanpératir, sa, hein ? Pou gingn la tanpératir, tout lé térib. Di sa, gingn mèt si mi, ou a konèt in pé d'moun, la tanpératir i mont, ouais, mon voizin la, son kaz néna in ta matérièl, i rosanm in ti pé sa. Ah, mé sé pa vré, sa. Fé ali in ti koukou, non ? Mi fé ali in koukou. Ouais. Sirtou, dernié kou, nou la manz in ri zone avèk sosis frit son kaz. Vréman, in afèr zénial. Ah, ouais, ouais. Vréman, vréman zénial. Raoul. Cool. Mé bon, mé sa va, sa va isi, alor ? Hein, ou la pa mèt lo ti tomat la, non ? Non, la, i vien la. La, i vien mèt lo ti tomat dedan, hein. Bin, la fé konm in sos pou mèt dedan. Voilà. Ouais, ouais. É ou fé bien. Apré, mèt son ji. Mé sèl, mèt pa tro, hein. Sèl, pa tro, hein. Ah oui, talèr, ou koné. Hein, talèr, apré, i gingn maladi, sa, tro d'sèl, lé pa bon, hein. Pa bezoin bonpé. É la, sé ti sos noir. Voilà. La, sé koi sèt sos la ? La, sé sos avèk tomat, sa ? Voilà, avèk tomat. Tomat solman, hein, dolo tomat, hein. Oui, donk, voilà. É konsantré de tomat, hein. Ah, donk, i mèt in bon ti pé konmsa, alor. Voilà. Kouv ali. Kouv ali, kouv ali, parèy. É la, sé kui, mizoté. Sa, hein. Ah ouais, la, nou pran not, nou pran not. Nou pran not, nou pran not. Hein, é an se tan, ou film, hein ? Konmsa, mi oubli pa. Omoin, lo bon téléspèktatèr osi i oubli pa. Exactement. Voilà, voilà. Sirtou pou sa. Nou fé an sort ke nou tout i oubli pa. Voilà, nou oubli pa, hein. Mé koman, mé ma zamé koni koman té fé in kouskous, mintnan mi komans a konprann, hein. An fèt, i fo lo ti zépis, i fo, hein, i fo lo zépis pou fé in kouskous, parske si o ka ou fé in kouskous é ke ou mèt in ti pé ninport koi dedan la, i pé rosanm in masalé, hein. Oui. Ah oui, mé fo pa tronpé ant in masalé légim épi apré in légim pou kouskous. Tout lé dan la sos, lé dan lo ti mélanz zépis, koi. Lo ti tourné viré. Voilà, lo ti tourné. Parske sinon, i komans égzaktoman konm, parèy mèm, parèy. Ou fé asézone in ti pé lé légim. De tout fason, la bone kuizine, la bone kuizine, sé lé mèm trik, sé lé mèm trik. Laba, i rès parèy. Laba, i rès parèy. É la, je te filme et tu me filmes. Je te filme, tu me filmes, je te tiens par la barbichette. Ma la poin barbichèt. Ma tiré talèr la. Ou la tiré talèr la. Talèr la, ma tiré. É bin, la fine mèt kouvèrtir marmit la dsi. Oubien lo boushon marmit, hein, sa dépan. Kouv ali, la, sa i kui alor, hein ? Tout lé fèrmé, la. Tout lé fèrmé, alor. Tout lé fèrmé. Sa lé fèrmé. Laba lé fèrmé. Sa lé monté. Voilà. Instan nou la. La, sa i kui. Pou voir koman i lé, mèt in pé d'fé, in pé pli. Voilà, lé bon, alor. Ok. Bin, nou rovien talèr, alor. Oui, ok, pa de problèm. Vous avez emballé tout à l'heure pour éviter que... Mouche. Voilà. Le bann zinvité i vien isi, é donk, la, nou vé pa li. É la, Estelle, La, lé bon, la, lé pré, la, sé... La, i anvoy. La, i anvoy. É ladan, nou, machin, la pa rien, hein. Pa d'épis, pa de sos, pa rien, sé natirèl. Lé natirèl, la, pou linstan, hein. É apré, tazantan, nou va rouvèr ali, nou va badijoné. Dakor. Avèk in sos spésial. Badijoné apré, hein. Ok, dakor, hein. Bin, lé bon, on y va alor, hein. Ok. La, sé la bone tanpératir, la, hein ? La, sé inpékab. Ah ouais. É la, ou di amoin konmsa, dan 1 èr, sé bon, sé kui. Normalman, dan 1 èr, si na pa de sousi, la brèz lé inpékab, dan 1 èr, sé pré. Dan 1 èr, sé pré, hein ? Sé pré. Bin, ok, bin, nou va gard sa, alor. François, lé mazik, hein ? Défoi, vo myé mèt dedan ke alé mèt in marmit, hein ? Marmit sa, dan 1 èr d'tan, pa 1 èr d'tan, dépan kèl morso. Non, non, mé la, dèk la fèrmé, li va pèrd. Ah oui, ah oui, ziska 90 degré, 200 degré, sa va, la. Ouais, ouais, ouais. Lé kui, la. 200 degré, hein ? 200 degré, hein ? Donk, néna in ti motèr laba, François, ou la bien di, hein ? Ouais. In ti motèr, non, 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 lé modèrn, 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 hein ? Hein, ouais, nou revien pi o tan di Moyen Âge mintnan, hein ? Ah non, non, la fini désann sa, la. Voilà, voilà. Konplètman. Ok. Dayèr, nou va amenn sa proshin Gilets jaunes, bin, la, i fé in afèr, la fé in ti zot. Voilà. Bon, lé bien atashé, omoin konmsa, li risk pa de partir an shomin. Ah, la, fo pa li kour, li, hein. Parske la, sa, li rès la mèm, hein. Ah, la, li lé bien atashé avèk son kanar lé noir, la. Son kanar lé noir, hein, par égzanp. Son kanar lé noir. Son kanar lé noir. Eh ben voilà, lé mazik, hein. Lé mazik, hein. La proshèn foi, la, hein, i fo ke nou lé in ti pé ékonom, hein. Nou va mèt in vélo, té, la. Oui. Hein, épi nou va pran kèlkin pou pédalé. Hein ? Omoin, é nou demann a kèlkin pou pédalé. Na pèrsone pou pédalé ? Moin, mi pédal. Voilà, fo pédalé, hein. Parske i fo èt in pé bio osi, hein. Voilà, donk nou désann in ti pé, é o fur é a mezir, ah, la, la, pou règ le son. Règ le son, la, alor. Ouais, règ le son, la. La, nou règ le son, mé lé sir. Toush atèr. Toush atèr. Ouais, sé in pé ankor. Sé in pé. Voilà, épi rans sa in ti pé. La, dan in ti otèr. La, in ti pé. Voilà. La, lé bon. Voilà. La, lé korèk, la. Lé bon. Voilà, la, lé bon, li toush pa atèr. Ah. La, tout le morso atèr, la, kan li tourn, voilà, li tourn, é li toush pa le sol. Ba, dizon in ti kou avan fèrmé, s'il vous plaît. Ah, voilà, le moman krusial. Voilà. Donk la, ou sa mèt tout out ti sos dedan, hein. Voilà. Préparasion, lé pa sekré, préparasion, ah non. In ti pé sekré. Mé ou dira pa tout. Non, nou donn lésansièl. Hein, parske François, li la sign le dokiman avan d'arivé, hein. De tout fason, isi, la, li pé dir sa li vé, na rienk nou tousèl i antann. Oui. Donk la, kas pa la tèt. Oui. Apré, tout sa le moun i antann otour, alor. Ah, oui. Voilà. Donk la, non, sé in ti sos. Sé in sos préparé artizanalman. Ouais. Nana du lay, du poiv, in ti grin zirof, du tin, ouais, é in pé d'zoignon, é in pé du sèl. É apré, le rès, mi pé pa dir, é sé in ti sos spésial. Voilà. Sekré de famiy. Voilà. Hein, voilà, voilà, hein. Il y a des secrets de famille, même chez nous, hein. Non, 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 mé ou na rézon, i fo gard in pé sekré. Non, mé li la pa signé li la pa signé le papié. Non, non, le règlement intérieur qui dit que lorsqu'on vient ici, on dévoile tout. Ah, qui dit qu'on dévoile tout, tout, tout. Voilà, on n'a pas le droit d'avoir des secrets. Et vous saurez tout. La, nou néna in kou d'min pou fé le kou d'pinso, hein. Ah, parske i fo le kou d'min osi, hein. Bah, voilà, le kou d'pinso, hein. Ah oui, parske François, i fo èt goshié. Si t'es droitier, c'est pas possible. Hein, il faut être gaucher pour réussir un bon méchoui, hein. Voilà. Voilà, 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 hein. É donk, i fo le pinso tout ki va bien, hein. Ouais, ouais, ouais. Bon, bon, on te laisse faire, hein. Allez, ben c'est parti alors. La, la, le ti zépis artizanal ke momon la préparé. Voilà. Pou donn ali in ti gou ankor fini. Voilà. Bien. Hein, hein. Ben oui, ben la, li resanm in kouskous mèm, la, hein. Ah oui, apré midi, i pran son... Apré, i rèstra la semoul a fèr apré, hein. Semoul, voilà. Voilà. Mé semoul, sa tré vit. Tré vit. La, nou vien larg le bann légim in pé pli tann. Ouais, légim in pé pli tann, la, i komans a koulèr, komans a resort, kourjèt, poivron. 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 É la, sa rajout in ti pé dolo dedan, hein. In ti pé dolo. Le marmit lé in ti pé zis, ouais, mé rien. Mé bon, i désann. I désann, hein. I mank in ti pé d'sèl. In ti pé d'sèl, ah. Ouais. Voilà, hein, parske nou néna in goutèr isi, hein. Ouais. Voilà. Pa bonpé. In ti pé. Pa bonpé. Parske na pa tout le moun i gout parèy, hein. Voilà. Sa va, konmsa ? Lé korèk, koi. Parske i fo pa lé tro salé osi. La, i fo fé ali konfians, la, hein. Ah oui, i fo fé konfians. Parske ou pa gouté, ou ? Non, mi pé pa gouté, parske li vien boir koka, mé li boir whisky. Pa parèy. Li boir lalkol, whisky. Sé pa dan télé, li boir whisky. Non. Parske li boir son kaz an noir. Ou la vi koman li trèt aou ? Hein ? Boush lé pa bon, lé bon parske ou boir whisky. Non, li boir pa lo... Sa i pas pa la télé, sa ? Ah, li pas pa la télé, sa. Ah, bon. Inkièt pa. Non, non, mé moin, mi koup zamé, moin, solman. Ah, bon. Non, mé li boir la, lo trik for. Bin, ou... Donk, lo gou lé méyèr, la. La, ou pé gout sitron konfi, sa la, pa de problèm, in ti whisky. Sa, ah, sa, la. Moin, mi pé pa, moin la pran koka. Koka, i gat la sos. Moin, mi pé pa manz in bout sitron. Bon, la, fo bien ékri dosou, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Ah oui. Hein, mé zot kaz, hein, kan i sort pa. Voilà, exactement, exactement. Mé la, zot i di non. Ouais, bin, la, lé kan mèm, la koulèr fine arivé. É la, tanpératir, konbien ? 200, é, ou lé a 260, 270 degré, la. Voilà. Ah, i mont vit, la tanpératir, la, non ? I mont trè vit. Sé pou sa, an inn èr d'tan, i fé mègman. Ah oui, sa, sé bon. É la, pandan inn èr d'tan, défoi, tanzantan, ah, mé gro, pou badizoné in ti pé lé sos. É apré, nou va fé ali. Ah, fé ali, nou fé ali, nou koup in ti pé, nou va romèt in ti pé. Voilà, exactement. Voilà, voilà. É di amoin, in mashine konmsa, la, hein, ousa i trouv sé mashine la ? Bin, se mashine la, i sort pa isi, dayèr, bin, ou koné, i pé fé fèr, mé i sort pa d'isi. I sort pa d'isi, hein. Voilà. É isi, si ou fabrik in mashine konmsa, konbien i pé kouté in mashine konmsa ? Parske moin, dan mon ékri, koman, mi pans i pé ariv trè shèr, parske konm sé l'inox alimantèr, é donk, isi, l'inox i kout trè shèr. É apré, lo mindèv, i fé 4000, 5000, voilà. 5000 euro, apépré, mashine konmsa. Voilà, exactement. Mé avèk sa, ou fé dé shui tout lé semèn, trankilman, hein. La poin problèm. Gard déza, la prèv, nou tann kasé kui, nou marsh, é zafèr i tourn touzour é i kui. É i kui. San gardé. Voilà, voilà. Sa, sé in... Sé sa, sé lo top. Trankil, la, hein. Voilà. É an plis, ou na pa bonpé de shoz a fèr dedan. Non, exactement, ouais, oui. Sa marr ali in ti pé. Voilà. É apré, tanzantan, tanzantan, badizoné in ti pé. É la, rogard sa, zis mi fé mont aou solman. Rogard koman, rogard sa. Ah. Koman la koulèr i vini. Ah, la, la, é la, mé, voilà, na apépré 10 minit solman, la, voilà, dan lo fé, hein. Rogard sa. Na ke 10 minit, hein. Voilà. Bien, on a vu, 10 minit solman, hein. Té, Jean-Claude. Ouais, té, lo gars lé bon, vréman. É la mashine lé bon, non ? Sé lo mashine lé bon. Ah, lo mashine, parske la, lo mashine lé konplètman étansh, sa. Voilà. Donk, na pa tro de dépèrdision de shalèr. Non, la poin. La poin. É lo zafèr lé top, lé ranfèrmé an shalèr, la viann i kui myé, lé pli zité é lé trankil, koi. Ah, dakor, alor, ok. On a Vincent, comment ça va, Vincent ? Bonjour, ça va, oui. Ça va, bienvenue. Merci. Ah, c'est sympa. C'est sympa. Je suis en admiration devant ça. Ah ouais, ouais, ouais. Mais ça, tu sais que c'est quelque chose que tu connais, ça, non ? Bah oui, c'est un méchoui, oui, oui. Ouais, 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 ouais. Et tu fais un petit peu la cuisine de temps en temps ? Ça m'arrive, mais un peu, enfin, faut que je m'y mette un peu plus, ouais. Voilà, voilà, avec l'âge. Avec l'âge, ouais. Avec l'âge, mais avec le goût, avec l'envie de cuisiner. Absolument, ouais. Cuisiner, c'est une envie qu'on a tous en soi, mais qu'il faut développer. Ah, oui, oui, oui. Et plus jeune, je l'avais, enfin, je l'ai encore, mais c'est faute de temps. Ouais. Plus jeune, on l'a par obligation. Ouais, ça aussi, hein. La cuisine ne devient plus une obligation parce que c'est tellement facile d'aller manger ailleurs. En plus, il y a tellement de bonnes choses sur l'île. Et t'as vu comment il badigeonne ça avec ça ? Mais oui. Et c'est quoi alors ? C'est une sauce, il paraît, sauce secrète, hein. Alors, ah, mais je croyais qu'il y a pas de secret ici. Oui, il y a pas de secret. Dis-nous un petit peu, hein. La siav un petit peu. Alors, la siav, l'ail, ça, c'est plutôt papa i fé. Oui. Après quoi encore ? Après quoi ? La, nou rouv. Voilà. Scarifié, alors. Voilà. C'est une scarification, hein. Mais ça cuit super vite, en fait. Ah, ça, là, il a que 10 minutes de cuisson, hein. Voilà. Que 10 minutes de cuisson, hein. La, nou donn ali. Ouais, ouais, ouais. Eh bien, là, c'est seulement à ce moment-là qu'il a perdu le goût de la douleur. C'est vrai. Il a plus mal, hein ? C'est vrai. Oh, le pauvre. C'est incroyable, hein ? Hein ? Bon, ouais, il a plus mal. Voilà. Et c'est là où le produit, il rentre dedans carrément. La sauce va rentrer à l'intérieur, hein, et il va faire tout son effet, hein. Voilà. En fait, c'est sacrément technique quand même, hein. Ouais. Ah ouais. C'est de l'agneau, hein. Ah oui, même les Réunionnais, ils font ça, hein. Et pour l'agneau, il faut choisir un agneau pas trop, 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 trop vieux. Non, i fo rès ali maximum 13 kilo 5. 13 kilo 5. Fo pa alé pli loin. Eh, m'a toujours demandé, hein, pour être agneau, pour cuisiner, pour avoir l'appellation agneau, il faut que le mouton a quel âge ? Jusqu'à quel âge il passe du stade agneau au mouton ? Agno, normalman, fo konté fasilman 3, 4 moi. 3, 4 moi, il est agneau. Pas plus. Au-delà, c'est un mouton. C'est un mouton, voilà. Et puis après, on peut utiliser le collier, 3, 4 moi, tout simplement. Le gigot. Gigot, gigot, voilà. Le mouton, après, on cuisine plus, on devient... Cuisine, il peut cuisiner, mais avec beaucoup d'épices. Beaucoup d'épices. Parce que c'est quand même assez koman dir, asé for, ouais, ouais, kom, asé for kom viann, gou, voilà. Ouais, ouais. É donk, lagno, sé pou sa, 3 moi, 4 moi, sé inpékab. Sé inpékab. Ah, voilà, hein. É donk la, eh ben, sé in agno ki la du avoir au moins 3, 4 moi, mé... Et moi, je me demandais, le méchoui, on peut le faire donc avec de l'agneau, avec du cabri, peut-être, avec quoi d'autre, un petit cochon de lait, peut-être ? Ah oui, ouais. Exactement, du cochon, mèm avèk in, kom di la, sa i manz le bœuf, du veau. Pé fèr osi. Ouais. Il tient là-dedans. Non, non, un petit veau, alors. Non, non, sé pa in veau. Ah oui, un bout de veau. Sé ke la kuis. Voilà. On met deux cuisses et voilà. Et du coup, ça tient un petit peu l'humidité, enfin, la vapeur, là, et du coup, c'est hyper tendre, j'imagine. Voilà, li larg in shalèr é la viann i rès moelleux. Tranquille. Et là, c'est à combien ? Et là, on est à 270 degrés, là. Oh là. Ah, c'est costaud, hein ? Ouais, ouais, ouais. Non, non, c'est pas la vache. C'est pas la vache. C'est pas une vache, hein. C'est pas une vache. C'est un mouton. Non, c'est un agneau, excuse. C'est un agneau. Viens, tiens, mouton. Bon, bon, mé li lès kui, hein. Ok, dans un instant, hein. Nou revien talèr, ok ? Hein ? É la, koi fèr ? Lé bon, la ? Ah ben non, la, i bouyonn, la, non ? La, i bouyonn, ouais, la, sé bien rédui, la pa rédui, la. Ouais, ouais, voilà, hein. Ben ouais. É ben, sa, t'as vu, il y a les légumes aussi, hein. Parce qu'en fin de compte, c'est un couscous qu'on va manger, hein. Ah oui. Oui, oui. Ah bah alors. On va manger, il y a la semoule qui est de l'autre côté. Et là, on est en train de faire les légumes avec aussi des recettes secrètes qui a été fait par sa femme, hein. Et voilà, par ma femme, bien sûr. Voilà, hein, une épice secrète, hein, qui est une épice de couscous. Et le méchoui, c'est une tradition réunionnaise aussi ? Non, c'est plutôt marocain, voilà, ouais. C'est marocain, mais disons que il y a beaucoup de gens à La Réunion qui cuisinent cuisine marocaine, donc c'est pour ça que sur Kanal Austral aussi, de temps en temps, on s'échappe un petit peu, Ah, c'est super, ça, et on va aussi cultiver d'autres cuisines, hein, parce qu'on cultive la cuisine, hein, ça pousse la cuisine, hein, ça fleurit la cuisine, hein. Et c'est aussi, ça sent bon en plus, hein. Je dois dire, pour ceux qui ne sentent pas, là. C'est aussi le menu des entreprises de fin d'année aussi, hein. Oui, il y a souvent des entreprises. Ah oui, bien sûr, ça, c'est tout, hein. Les créoles, i fé tout le menu métro osi, hein, beaucoup, hein. Mèm marokin, les fêtes, les cérémonies. Ah oui, i fé des grillades, i fé tout, oui. Ah, parce qu'il y a plein de cas. Et là, la marmite sur le feu de bois, c'est merveilleux, hein. Ah oui, tout au feu de bois, là. Ah, i donn pa de fé, hein. Ah, le feu de bois, kan i komans shofé, lé parti. Tiens, et je me demandais, le type de bois, oui, est-ce que ça change quelque chose ? Oui, le goût change, hein. Là, c'est quoi ? Là, c'est du bois de litchi. C'est du bois de litchi. Ah, d'accord. Sa i apèl la traversé. Voilà. La travers, la, hein. Alé, travers ali. Travers ali pou ke la kuison, sa i part bien à l'intérieur, hein. On va bien à l'intérieur. Waouh, ça commence à sentir bon aussi, hein. Là, on a quoi, là, entre 30 et 35 minutes, hein, pas plus, hein. Oui, mais ça va hyper vite, c'est ça qui est impressionnant. Ça va hyper vite, hein, ouais, ouais. Et à 270 degrés, là, là-dedans, quand il est fermé, là-dedans, ça donne pas envie d'y être, hein. Non. Et voilà. Oui. In ti boison limonad. Il est important de couper, voilà, couper comme ça, hein. Exactement. Parce que sinon, il cuit pas à l'intérieur, hein. Il cuit pas à l'intérieur. Il cuira pas à l'intérieur, hein. Et après, pou le gou, kan i badigeonne ali la, i donn ali le gou ankor mié ankor. Voilà. Ah ouais. La, si lé pa bon, la, mi voi pa koman i pé èt ankor méyèr, hein. Joli, hein. Joli, hein. É franchement, ça, c'est la une chez nous, là. Hein ? Direct comme ça, non ? Hein ? Oui, ben, une première, une première, hein. Première chez nous, ça. Voilà. C'est joli, ça. Ah bon ? Ouais. Il y aura un autre, alors. Avec un cabri. Un cabri, hein. Exactement, un cabri. Voilà. É griyé in pork osi, la. Oui, mé oui, in pork osi, hein. Apré, bon. É la pa bezoin bonpé sa, bon, la, oui. Oui, oui, oui. Avèk sis morso d'boi, ou griy in afèr an 1 èr d'tan. Ouais. C'est incroyable, hein. C'est les brochettes de poulet, ça. Ouais, brochettes de poulet. Toujours avec la même sauce que on est en train de mettre sur le... Lé déza asézoné, mé la, nou fini. Fini, alé, konmsa, hein. Ouais. Voilà, hein. Donc, dans l'assaisonnement, on a quoi, là ? Siav, pareil, même chose. Siav, voilà, même base. Ouais, même base. Ouais. Siav, un petit peu de l'ail, siav, l'ail, de sel, poivre. Ouais. Ah, dis pas tout, dis pas tout, là, dis pas tout là-bas. Brochette de poulet pour ceux qui mangent pas de l'agneau, hein. Voilà, hein. Après, il y a des gens qui mangent pas de l'agneau ici, hein. Mais qu'est-ce qu'on fait avec deux ? Eh, on a vu Chloé, là, deux. Oui. Hein ? On a deux. Oui. C'est bien deux, non ? Oui. Sé myé k'in. Bah oui, bien sûr. Voilà, lé bon alor. Guillaume, lé bon, ou na dé ? Ah, mé non, néna k'in, moin. Néna k'in ? Lé bon. É lagno, zot i manz pa lagno, koi ? Ah, apré. Oui, apré. Ah, ou manz, ouais. Ah bon ? Eh, sa va, hein ? Ah, la, i dos. Ankor konbien minit apépré, ou pans, ankor konbien de minit ? Non, moin, lé bon. La, lé bon ? La, lé bon, yo. Ah ouais. La, nou lé oblizé mèt ali zis an tanpératir, ouais, pou gard o sho, parske konm lagno, fo manz sho. Ouais, ouais. É sinon, sa lé top. Lé bon, ah ouais, ok. Alor, Christelle, koman i lé ? Sa va ? Eh, ben la, té koi, nou atak lé broshèt. Té, oui, té, mi ariv, sa fé manzé. Eh, an rotar. Bah oui, comme d'habitude, hein. Comme d'habitude. Juste pour manger. Bah, koman i di sa ? Aspèr kui, sa mèm. Aspèr kui. Oui. Aujourd'hui, t'es aspèr kui. Ah oui. Un petit peu. Beaucoup, ouais. Hein ? Mé bon, ou la vi lagno la, koman li donn pa tro. Té, ouais, té. Lé gayar, hein ? Lé zoli, hein ? Donn anvi. Ah oui. Lagno manshon ? Pa tro, mé bon. Lé zoli, mé bon. Lé zoli, hein ? La, nou voi ali dèrièr, pa koman lé gayar, konmsa, la. Sé dé spésialis, la, konm i fé sa zordi, la. Ouais. Ouais, zoli, hein, an tou ka, ouais. Bon, ben, ok, alor. Ben, nou atann talèr, alor. Ouais, talèr. Talèr, ou gout in ti kou ? Ma gouté. Ou gout. Oui. Mé bon, alor, mé bon. In broshèt de poulé, sa va, ya ? Ah, sa va, ya. É sa va, ya, hein ? Ah, oui. Bon. Lé broshèt de poulé osi, zot i fé in ti pé laba, koté Carrefour, la ? Koté Carrefour, non, mé dan marshé, le ti koin sandwicherie. Ah ouais, dakor. Sa, alor, laba, i fé pa. Mé apré, voilà, mé laba, sé ke kebab, amérikin, plito sandwicherie. É kan zot i fé de la kuizine anbilan, kan zot i fé, anbilan, marshé, la, nou fé broshèt, ropa, fé griyad osi, konmsa, voilà, voilà. Méshoui, tousa. Voilà, mé koman zot i koup sa laba apré pou, Marshé, ben, avèk kouto mèm. Nou transh ali, apré, i fé tiré avèk barkèt. Barkèt, na le semoul, légim. Ouais, ouais, konm nou la fé la. Lagno, voilà, avèk sa. Ouais, sa, semoul ouvèr, hein. Voilà, sé sa. É donk, i èm bien sa, alor ? Ah oui, sa vien zénéralman vèr 19h30, komans sèrvi, vèr 21h30, na pi. Na pi ? Na pi, non. Zot i fé konbien konmsa le soir, kan néna ? Ah, nou fé in sèl, nou. Nou fé in sèl, asé. Oui, apré, nou fé ropa. Apré, nou na troi variété ropa. Ouais, ouais. Nou fé, par égzanp, ben, rougay sosis, kabri masalé, sé toultan. Toultan, nou fé kabri masalé. Marshé de nui ? Oui, marshé de nui, oblizé, nou fé kabri masalé. Ah ouais, ouais. Tout le moun i èm sa, hein ? Tout le moun i èm sa, ouais. I koné tout, toultan, nou fé sa mèm dan marshé de nui, ben, bien rodé. Oui, trankil. Donk, si demoun na bezoin in zour manz in bon méshoui, in bon kabri masalé, oui, vien marshé de nui. Voilà, vien marshé de nui. Voilà. Mé bon, de tout fason, papa lé touzour la, é li la, i pé pa loup ali avèk sa. Ah oui, hein, marshé de nui, lé remarkab dirèkteman. Le premier vendredi de chaque mois, premier samedi. Non, premier samedi du mois. Premier samedi du mois, hein. Du mois, nou lé marshé de nui, voilà. É nou na le méshoui, nou na plizièr kari kréol, fé de boi. Ah, dakor. Trankil. Lé bon, ben, ékout, eh ben, le message est passé, comme on dit, hein ? Lé bon. Sa va, ya, lé bon, hein ? Lé bon, hein ? Hein ? Sa dékoupé, la. Sa dékoupé, alor ? Ben, i va mèt la, le bak la dsi, omoin i rès sho. Ah, ouais, ouais. Ben, fo dékoupé pou li, ben, pou manzé. Voilà. É de lot koté, lé griyad i avans. Hein ? Griyad de poulé. Sa, sé la semoul la apré, non ? Semoul la fini, la semoul, alor. Koman i fé la semoul, ma pa vi. Ben, té... Voilà. Voilà, semoul. Alé, bon. É koman ou fé ? Ou mèt dolo sho dedan, touzour ? In ti pé dolo sho, apré nou mèt in ti pé de bèr. In ti pé de bèr ? Voilà. Ah, dakor, alor. Donk, sé rapid. Ma la pa vi parske mi mèt de lot koté. Mé donk, mé sinon, sa va. Mé la, semoul in ti pé gro grin, mé néna de tout lé kalité, sa, alor. Voilà, néna lo fin é lo gro. Ah, dakor. É la, la pran in pé pli gro. É défoi, ou vé dir amoin ke mèm dan la griyad, laba, ou mèt la semoul dedan osi, koi. Mi mèt dedan, voilà. Mi, koman sa, mi mèt dan lo vant. Ouais, ouais. É apré, a la fin, voilà. Ouais, é kan ou anlèv la semoul dedan, lé déza kui avèk la vapèr, Déza kui, avèk la vapèr dedan. Ah ouais. Otomatikman, lo semoul lé kui. Ah ouais, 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 dakor. Lé pli méyèr. Lé bon. Mé donk, dan in ti instan, nou manz, nou pas a tab, la. Ah oui, normalman, lé bon. Normalman, lé bon. Lé pré. Ah, voilà. Ah, ben la, i fo fini avèk griyad de lot koté. Griyad, é normalman, lé bon. Inpékab. Voilà. Tout lé pré, opérasionèl. Lé bon, ok. Alé, korèk. Koman sa va ? Tu pleures ? Elle est fatiguée. Elle est fatiguée. Oui. Fais coucou, papy. Dis donc, nou pas a la dékoup la, alor. Sa i lé. É lo bak, lé prévu pou èt anba, tout a la bone dimansion, ou li rès anba é tout, alor, hein ? Voilà. Voilà. I fo pa koup tro gro morso, alor, sa. Hein ? Pa koup tro gro morso. Fo pa koup gro morso, hein ? Mé bon, ben, mi lès aou koupé la, parske nou na pa bonpé d'tan la pou koupé la. Hein ? Fé vit, sa. Fé vit. Ah ouais, tout sa. Ah, lé bon la, sé. Ah, la, lé dos, sa. La, lé dos. Hein ? É mèm lo... Mèm lagno, la, gard, dayèr. Ah oui, hein. La, la, i rès pi gran shoz dési, la, i rès pi gran shoz. Tout la dékoupé par dèrièr. É in instan, sa pas a la tab, o bifé. É trankil. É nou atann. Lé bon, la, alé oir in ti kou bann la. Bin, gard. Alor, hein ? É, mi di in ti kou. La, li dékoup, in pé i gout. In pé i gout, in pé i dékoup. Mé pou moin, lé bien bon. Ah. Mé la, lé tré bon. É voilà, hein. É dan in agno konmsa, i manz bonpé d'moun ladan. 30 pèrsone. 30 pèrsone ? Hein ? 30 pèrsone, hein ? Na dot shoz ankor a koté. Oui, mé kan néna lagno, sé lagno. Ouais, ouais. Mé néna la plipar i manz poulé. Ouais, ouais. Dot, in ti griyad apar a koté. Bin. É pa parèy, in pé de ri. In pé de ri osi la fé ? Néna, bin, néna i manz de ri, in rougay tomat. Sa sé koi sa ? Néna i fé rougay tomat isi, alor ? Bin, li manz pa somon. Sa i fé rougay tomat la. Ah, mé non, non, pa mi, sa i fé rougay tomat la. Bin, i fé rougay tomat. É, mé bon, rougay tomat avèk de ri. Bin, de ri. Mé laba, i aspir lé ti. D'apré moin, banna lé antrin fé rougay tomat, mé dési Facebook. Si Facebook. Ou gard laba. Bin. É, i paré laba, la, rougay tomat si Facebook. Sé bien le tip. É bin, i fo tomat, la mèt ladan, i rès rienk pou tourné, hein. Voilà, hein. La, sa pilé, hein. Ah. Ah oui, lé kui. Hein, lé kui, ouais, ouais. Ah. Mé la, mé la, mé la, mé la. An fonksion du nonb de pèrsone. Bin, lé myé, non ? Ou la parti kont le nonb de pèrsone ? Il y a une vingtaine. Ah, une vingtaine. Ah. Voilà. Donc, on va mettre 20 couverts ou un peu moins ? Un petit peu plus ? Non, on a deux, trois, ils mangent avec la main. Hein. Kouskous, i manz avèk la min osi, sa, non ? Sé koné, hein ? Apré, partou nou lé kréol, hein ? Ékout, sa lé lour konmsa, non ? Atann, atann, troi soir la. Hein ? Sé in pé timid konmsa, nou va ou ? Na tro d'moun, na tro. Na tro d'moun, na tro d'moun. Ah ! Qu'est-ce que tu fais là ? Tu cherches quoi ? Tu cherches quoi ? Ah, ça. Tu donnes un petit coup de main, alors ? Toi aussi, tu vas mettre la table. Allez, Cristal, mets la table. Ah, i vien pou li, la. Mé i alé vit. Okip ali, la. Pèrsone la vi mon téléfone, la. A shak foi ke la fini fé foto konmsa, non ? Bin oui, toujour. Bin non, a zamé, sé pou lé souvenir. Ah, pou souvenir, alor, ouais. Mé la, ou fé foto avèk la pi rien dsi, la. Ma fé avan, ma fé avan, apré. Ah, fé avan é apré, alor. Voilà. Bon, alor, ok, alor. Lé bon. Alor, ou ariv in ti pé tar la, fo manzé apré, non ? Ah oui, ah, moin, moin, in sèrtin az, moin lé diabétik, moin. Oh, diabétik, ah, donk ou manz. Ah, voilà. Voilà. Lèr fine dépasé, hein ? Lèr fine dépasé ? Ah, oui. Ah, lé 9h30, lé pa tar. 9h30, sé lèr moin fine dormi, moin. Ah bon, kèl èr ou dor le soir ? Ah, moin, 7h30, 8h moin le kar, moin fine dormi, moin. 7h30, kèl èr ou lèv le matin ? 3h du matin. 3h du matin ? É kosa ou fé 3h du matin, la ? Ou gard Kanal Austral. Lé zémision de kuizine, 3h du matin. Voilà, voilà, nou gard Kanal Austral, koi. Ah, ma konpri, alor. Poukoi ou dor bonèr ? Voilà. Dakor, bin, bon, sa va, nou la, sa va. É, nou navé ankor dé broshèt a mèt o fé, alor ? Non, nou mèt dé troi. Sa, sé le bon délire, sa. Sé le bon délire, alor. La, nou na pou manzé, la ? Ah oui, la, nou na pou tout demoun. Isi, pèrsone va pa krèv de fin. Ouais, inn sa rès atèr, la, hein. Voilà. Atèr ? Atèr. Atèr ? É la karkas de shien i manz sa apré ? Hein ? Oui, apré, ou pé donn shien, ou pé donn, bin, tout demoun. Mèm demoun i manz karkas, hein. Eh, mé non, ah, oui. Ah oui, mé demoun i manz sa, ouais. Sa la, ankor. Donk, la viann la dsi, hein. Ah oui. Déza, nou na le ti, hein. Ali, va, li va, li. Ah, la, li la fé in ti bout la, di amoin lé bon, li, hein. Ah, di amoin lé bon. Ah, konmsa. Papa, li la romont dési dirèk, la. Li na in bèl vi laba, li, hein. Ah. La, li viz sa, li, hein. Konmsa. La, li oi sa dirèk dan son vant, li. Ryan, banna i domann aou kisa la fout koifir. Ah, ou néna in gro limièr dèrièr. Gard sa la, gard sa, lé pa ordinèr kan mèm, hein. Kisa la koifir ? Sé marmay la montagn, la fé rourou barbure. Alor, ah bon ? Ouais, li na son paz Facebook. Fé ali in ti koukou alor. Ben, big up rourou barbure. Dakor, a domisil osi, li vien ? Oui, a domisil osi. Ah bon ? Ouais, fo kontakté dirèkteman. Ouais. Mi oi ou bien gingn in ti koifèr konmsa, Jean-Claude. Non, mé ou plézant. Mi di aou, moin. Ou plézant. É li lé razé konplètman. Non, mé moin, mi rèv pa, donk li risk pa. Bon, ben, tanpi. Mé mi trouv sa trè zoli, hein. Ah non, lé zoli, lé trè zoli, ouais. Nou pé rogard in ti kou, Brian ? Ah, gard sa, koman lé gayar, danzéré. Danzéré. Alé, lé tip top. Tip top. Mé mi pans doi fé fré kan mèm la, avèk sa, non ? Koman i lé le soir, kan ou sort, koman ? Ah, ben, oblizé mèt in boné si la tèt. Ah, sé pou sa, bann jenn mintnan, mi oi, nou boné. Sé pou sa, banna i marsh èk boné, alor. Mé nou, non, ali, ah, non, hein. Non, ah, li, moin, trankil. Trankil, moin. Trankil, hein. Pa bezoin mèt shap, rien. Zafèr i sort dirèk. É mé barb la, lé koi sa ? Lé relizié, lé kiltirèl ? Kiltirèl. Lé kiltirèl. Kiltirèl. Hein, dan la kiltir indièn. Voilà. Hein ? É voilà. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein, lé bien, lé bien, hein. I fo konbien d'tan pou avoir in barb konmsa ? Ben la, sèl-la, la rienk in an. In an solman ? Voilà. Fransman, lé mal antré. Non, mé lé bien, lé... Mé romark i pous vit, sa. Souvan, le problèm, le problèm, sé lantretien. Ah ouais, mé lantretien, koman ou fé, lantretien ? Lantretien, ben, fo fé shanpoin tou lé zour. Shanpoin tou lé zour ? Tou lé zour. Alor, an plis, la, avèk, an se moman, avèk la salèr i tourn, non ? Ben, ou pran soin, hein. Sinon, ou gingn pa somèy èk lodèr. Aïe, aïe, aïe. Ou gingn pa somèy èk lodèr. Exactement. É la, ou na in pègn é tou. Ah, la pègn. Pègn é tout, ouais, oblizé. Ouais. Sé kan mèm du travay tou lé matin avan alé. Le matin, le soir. Le matin, le soir. Voilà. Ah, ouais, ouais. Voilà. Hein ? Ben, non. Mé tou soumi. Faut pas dire ça, hein. Oui. Non, sé, voilà, konm koi, banna na l'art du poil. Hein ? L'art du poil. Banna i fé konmsa dovan li. An Inde. Hein ? An Inde, alor ? Ben, an Inde, laba, sa va. Hein, i zoué pa avèk li, laba. Mé non, alon manzé, alon mèt tout a tab. Alé, on va y. Voilà. Kosa nou apèl sa, hein ? La, lo ti légim préparé fason kouskous, voilà. Avèk in ti pé de produi a l'intérieur ki lété fé par momon. Voilà, artizanal. Artizanal, hein ? Apré, nou na lo semoul tradision normal, lo ti sos piman. Une sauce piment, hein, avec de la harissa à l'intérieur. Ah, la harissa, toujours. Ah, la harissa, alors. Avec la sauce de légumes. Donc, c'est vraiment un vrai couscous ce soir, alors, hein. Voilà. Un couscous un peu pays, quand même. Un peu pays, mélanzé. Ouais, ouais, voilà, exactement. Apré, nou na lo ti lagno. L'agneau ici. Dékoupé, trankil. Ouais, ouais. Et puis là, du poulet. Ti broshèt, poulet. Pour ceux qui veulent pas. Voilà, voilà, exactement. Allez, parti, hein, ça va ? Ben, bon appétit. Manger, manger. C'est quoi ça, manger ? Manger. C'est l'heure, là ? Manger, manger. Mé maman la fin, sinon ? Sé Vadji kour, la, sa va, Sé Vadji oubien Cristal la fin, la ? Ke pa, non, non, non. Lé dé, mon avi. On dirait. Sé Vadji, sa va èksprè dovan, i fé genre, sé Cristal. Alors, t'as mangé quoi, toi ? Non, pas l'agneau. Non. Et pourquoi tu manges pas l'agneau ? Parce que... Parce que c'est un bébé ? Oui. Et tu manges pas de bébé ? Non. Ah, tu refuses de manger un bébé ? D'accord, ok. Ben, c'est bon, alors. C'est bon appétit, alors. Merci beaucoup. Merci, hein. Comment tu m'appelles ? Jean-Claude. Papy Jean-Claude. Non, Jean-Claude. Ok, mais pour le papa, maman, c'est Papy Jean-Claude. Non, Jean-Claude. Ah bon ? Ouais. Non, non, Papy. Jean-Claude. Oh, mange du riz. Mais il mange pas le riz. Merci. Fais couscous. Ben, mi pran pa lé dé. C'est quoi cette éducation-là, mon enfant ? Aïe, aïe, aïe. Mon fils, on dit, il mange couscous avec du riz. Il mange couscous avec du riz. Eh ben, dis donc. Hein ? Alors, voilà, voici la... Comme ça depuis longtemps ? Mé mi la pa aprann amoin manz kouskous. Hein, éséy, éséy, ou va, lé bon, lé bon. Éséy. Lé bon, mi di aou. Mèm pran avèk sa, légim. Bravo. Bon, on se retrouve la prochaine fois, alors. Allez, bye bye. Kanal Austral, bien entendu, hein. Merci bien. C'est le seul endroit où ça, il peut avoir un rendez-vous, c'est Kanal Austral. Bien sûr, chaque semaine. Allez, dans la cuisine, Plaisir Créole. Bye bye. Et bon appétit, hein. Kréol avèk Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion. Non, talèr la, li la lévé, mé la, li pas isi, in. On diré la fé in mouton, lo mouton la mégri lo féray. Ah bon ? Bin, é, kon gard sa la. Kon gard sa la. Mi koné, mi koné, i rosanm in nafèr, mé in ? Voilà. Di pa rien, in.